Hi guys, norok bahai tongbai, kaham tongna, norok ani channel o lamsogo, channel o kwtal hwnkhe subscribe khaidi, Rahul DB Vlog, tai like rwdi, tai share khaidi, tai bell icon o sina ta pokdi, ani joto viewers rok. Khwna morning walk khainai, abo norok tini horo advance sana hinwi ma phaimani vlog o. Tini tabuk to mai chaya kho, 10:30 tamkha. Mai chai thunai tabuk 10:30 tamkha. Mangwi khwna bachanai, bachawi khwna 5ta rogo bachawi. Khwna kisa morning walk khaina hin tongo, khwna simi naigena start da khaimano, kwchangma somoi phaikha bwla. Nogo se kwchang tongo, jacket se chumjak. Khwna bwchai mano saimanya. Ang le haino 10ta rok mang tamo daily phungo. Kamalghat jora thana hin tongo, Kamalghat 4 kilometer thangmano, khachigwi ekbar phano lele karwi thangmano thana khe, haiphano khwna first day ni bagwi khumui thangsini kisa norok bai kok rok sai, video rok khai phunugwi chini siyari rok bahai norokno phunukgano, emon tak mai chai thunai norokbo thudi, norokbo thubai kha, thuwi imang kaham nugwi bachawi norokbo morning walk khaidi, tak kwchangma somoi phaikha, exercise khaina nango kisa misa. Tata, good night. Hi guys, good morning. Hai hai tesa phaikha tini phungo. Miya horo nokno sai kwlangwi. Imang to nukliya tini horo ang. Haiphano iko tabuk ready wngjak. Ani dara masa naising tongo. Bo ready wngwi phai tongo. Tini kisa sori hamya wng tongo ani, hothat te kisa bokhorok sama hai wng tongo. Aboni bagwi tini twrwk twrwk hwnwi Kamalghat jora thangna ma naigana, miya to nokno sajak Kamalghat jora thana hinwi tini phungo. Abono naigana ta bwtwi ang dara phaikha to. Sobaikha tak bazar o. Nisi lerwi thangkha tini. Chwng khe da dokhor nangmani. Seri rok se kwrwi tini se kwchang ya se. Nobar haiphano swrwk swrwk. Nagana ta bwswk jora thangma norokno to Kamalghat jora thangna bagwi kok rijak, Kamalghat jora thangna man maya. Saimanliya. Hai jesa mansa thangnai tini. Khachik to 15 minute o sogwi o Kamalghat o. Sogwi o, chwng da, dani heroi thangya de 15 ki 17 minute nango. Tatwi sogwi. Sogwi o. Tum bepar ya. Nang nai ang to tabo. Tabo to bazar siko. Scenario kaham nukgo na. Aste aste salai ta. Lero bo tini bo. Sabo kai tong hai ko. O naga dula rok so choliya. Class 12 final ni sai swkang twi haimani Diwali phuru cholina chance tong bo haiphano. Je nai tong aro phaina khe phaimano. Location Gamsakobra bazar. Naiphaibaidi jodi naga dula choli khe ang nokno sawano. Norok naimano. Tep tongo tam jani cholijaknai rok, rong hai rok. Ler thang tana. Tini seri kwrwi bwrwi abo se lerma hai miya da. Sata rok kwchang tongo, thwi tongmani nogo. Nai ang ta bujor thangman. Ego yang khe Gamsakobra school thango. Yang suja hwnkhe kami kwtal rok phota Borgathal thangma kha. Eko yang khe chini bazar ta left o. Yang khe Kamalghat chwng yang thanai. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on. Tuition, tuition no tabuk nokbar tongmani. Omo sam jaga omo. Na songtu, oh, mung da. Mung yang tong na jaga. Ang beso motamoti koi man rok khe chale le. Oro koi kai khe borok bo. Anthai chara kebo manjak bro. Joto khai ang khe. Opor anthai thai jong ko ane da. O sak sak pura. O bini video ko camera. Hade. Lero. Sarung tungkha. Bai song ne? Oh. Chwng sobaikha Saint Andrew school gana o. Saint Andrew do malaya kho. Gamsa khe ponchayat mala khe kandra tai. Kolom thangkha himde himde jacket se chain khuluk mana su. Tini aswk siyari kwrwi bwla. Norok nai tongdi. GoPro bai se wide angle mo kaham khe. Oh, ma khachi na hani khachi thama kumar khe. Kamal lo tor khachi thama kon bebar ya. Hani khachi ki loi. Hema humui thanai tini. Norok khachi thangmaro Agartala jora rok khachi mani phunukgo norokno. Kisa lernai amo hwnkhe. I ponchayat. Nok rok tangwi tongo tak kaisa tam jani rok sio. Saint Andrew malai naikha. Sarung tungsuka kamala jora thangmar tana naigana. Tabuk le sobaikha Saint Andrew school. Tang nokno Saint Andrew school phunukno je pori tongnai rok hwnkhe nahadi nono school lockdown ni bwtwi wngjak naidi. Sor khi tongma kheno sor rok. Anduar rok kwchwng bai. Hey nono school. Hey ko. Phunukno ang kaham khe. Iko, iko. Nono school. Chibuk rok sa hap tongma khena. Sora rok bothop thumui. Iko mat rok bolong tongma khe. Gate lockdown sengna tongma. Ha? Ngo lockdown. Dai dai. Sor khi tongma khe. Bising rok, room bising rok le kubui no mung kong tongma khena. Moila rok bai. Hoyeng bising hostel dong la hate ba. Ayeno hostel waisa nukgo. O, en thango supply sarma sira ba. Ha ukuluk to je bwskang rok lai sira ba thangwi ang suja. Ebar suja. Sukram hostel le bo. Siro korona hostel to ma rok ang nukya. Sukram hostel abo. Khagrang dukan homo. Hwnkhe? Sukram ni. Om no Sukram khagrang khe bono hwnja. Oh, oh, abo khagrang ya. Mus khagrang hin tongo ang khe. Kolom ma thang. Single mat malai ya khe. Tang nugo norok single mat bwstor heban jabra kwrwi. Wadi wakhai ses. Harpek. Kana phan jaga kwrwi tei. Heban kotorma. Yang suja pura hostel e. Ego single ni mat amtwi. Jabar sasa khel tabuk or sim kwrwi ble. Marle kotorma se. Chwng tei phaima lama thale tabuk ang jaga tei pherwi thangsinai singling mat twi. Ang simlang twi no simlang rok jom phung tlang chini borok songma jaga. Bebak nugo norok nai sim tongdi. Suja hwnkhe no thangkha. Kamalghat. Kolman jacket ma khuka. Singling para tor bwlwi na hwnkhe. Oi, singling kotor. O suja kaina. Kono kotor thangsi do. Am kotor twi narwkmani. Sipai gana. O East Ramnagar se. Obda. Abo, abo tamo se. Mukhe East Ramnagar. Ang Kamalghat. Ang yang twi. Bomparam ro kamo thangmani singni. Yang khe no thangnai. Rana khe mun tongma khe hangkha. Kolong kha. Borok da hum hum ri yang ho. Gari asla sile ta. Gari kotor la sijak kaise. Kan tesli rok tang nam ta. Tokmai mang sile, tokmai jaga jaga tongo. Ke tuk tuk mosong tau. Hadini vlog. Tam samo. Naithok la tang komo na. O kusa mwkhra, mwkhra khunju. Mwkhra khunju hwnwi mano. O khitar hoka pada pada khe guri kwlai ma khai. Thokmani babo. Ni. Iko mwkhra khunju. Siniya kong khe nai baidi. Juda juda kok rok khana chini bukhuk ono. Huh. Borok hamliya na yang tei aswk. Borok hamchina. Posu pakhi rok. Joto sing lama jar mala. He ang da jabas nok. Da jabas nwng je japhano tongthu. Ani vlog naiya wngthu. Nwng para tongliya abagwi nini para yang wngkha tabuk. Nan tar tar ya ani vlog ni bisingtwi kobokjago. Para tong phini wngthu. Kheto rok pa. Mar bo khe mai mukle kormo lala wngwi. Khoro kaisa buji gere. He seri jombo hile hen tokha. Simlang bazar o, Simlang bazar wngo. Yang rok jotono manthogo nai. Simlang bazar rok, Bwrwichik bazar rok. Jotono chini yang tongo amtwi rok hwnkhe. Deso khwnaya, hao khwnaya rok hwnkhe chini yang khwnabainai. Ang bai ani vlog naiya nango norok. Maya mung tongo khe. Simlang bazar. Hi ko tok phalnai yam se kobor bazar. Bini bwkhwnai style nukha no wan jagan. Iko IPFT ni party office rok tongo oro jorno. Rangkha. Iko. Shortcut lama. Simlang bazar to Gamsa Kwpra bazar. Tekhano chini parani Simlang kotorma line Gamsa Kwpra mat rok. Satung le kheto kwlai khe mar nungo. Hey, Simlang bazar. Khibi khe hai kya? Camera kaham kaham ni bol. Kaham no. Kaham no DSLR rok no nang ba tang dino kuno. O lama uthupjak kha. Hom dare mat kamani. Ses wng thang bo. Kwrwi kha. Tak norok tasing puila phunukmani yang Gamsa Kwpra thango, yang Borgathal, yang Kamalghat hinwi iko Gamsa Kwpra school obo. Tak nugo norok. Obo Simlang. Hi wa kuphur. Hi omo Simlang. Ma to khelai. Simlang sokmani borok. Ma twi thasnai. Gamsa Kwpra mat bo epre kaham naithok tongma si. Tabuk hwnkhe tei torwi jabra kwrwi kha. School lockdown ni bolong tongma khe na. Hai da. Hai da, hai mai khukya. Thang thangwi chai ma sao, mung kha mung ya. Tungman satung bo ma kwpal nai tung aisu. Tak bazar malai khe, bazar nai chini para ta Gamsa Kwpra. Nogo thangwi thangwi mai chai tongma so. Hai da. Channel o kwtal hwnkhe subscribe khaidi, like rwdi, share khaidi. Jeske phano 1K subscriber kar di tar tar na. Jeske phano kar nango. Norok aste aste nugo ani moto vlog rok phai tongo. Bike rok bai biyang biyang thangma rok nugo norok. Kisa naising di. Joto nuknai. Nono sai rwba. Norok je nukya manwi nono phunuknai. Ya de. Ura. Bindas. Duniya hai khe, achai hai khe aram khai tong di, aram khai cha di. Kun tension kwrwi. Susto. Nijini life, nijini ichha. Hai khe tong di berai. Bwsa aram. Hai da. Bai rok. Norok bo exercise di phungo. Gym rogo thani. Body rok kwrwi ani bo. Thana han tongo ang bo gym rogo naigana. Kaham cha di, kaham tong di jibono. Berai di, tongthok di. Kwthang tongwi se rongo tamo sa, thwikhe le tok sama sama khnai rw norok. Tai tamo norok chinta khai tong hwno kwthang tongsa. Ebar tong di, berai di. Hema limit o tong di ta. Nijini kam rokno yakarwi ta berai di aswk. Berai phano limit o tong di. Berai hinwi bwrwi pora rok yakarna ta hai rwba. Pora ma logi logi ma berai nai ta ma tong thang cha. Kisa por di, kisa tong thang di. Yang sar phai tong hai musuk twi. Sobai khe para bisingo. Yang khai Agartala thango. Tasingo no, phunuk kam, phunuk jak le na puila o. Chini para hapman. Din bagwi vlog amswkno. Like rwdi, comment khaidi, share khaidi, bar bar sanung no subscribe khaidi. Let's get 1K khaidi subscribe. Tei sanor bai last, next vlog o malainai. Tin bagwi aswkno. Jotono bye bye.